Vero! Veronica, this one wey your skin dey glow like Gloria, e be like say you don hit jackpot o. My friend, wetin be the secret abeg? Oh, na Mother Nature skincare product you dey use. I talk am say pounded yam no dey attend meeting wey vegetable soup no represent. Na true o. Mother Nature na ogbonge for everything natural skincare product o. Dem get different skincare product wey dey make skin look very sharp and soft. Dem get body scrub, body lotion, glow oil, face cream, sunburn treatment and even chebe hair growth kit. The one wey dey totori my body pass na im be say Mother Nature na im dey produce everything by herself o. She no dey give anybody anything to produce for her o, so that dem no go mix cream, soap and Maggi inside one container give you to take bath. My country woman, make you check this one well now. Mother Nature na everything natural. Dem dey also need distributors o. Dem say if you wan become their distributor, make wey go come chook eye for this product wey dem dey sell, make you call them for this number wey be 0903 542 0310. Mother Nature, everything skincare product and hair treatment. Make you hurry now.